Wiersz na dzień dobry. Dziś w poranku posłuchamy wiersza Zuzanny Ginczanki. Była ona legendarną postacią warszawskiej cyganerii okresu międzywojennego. Przeniosła się do stolicy z Wołynia za namową Juliana Tuwima, który dostrzegł w niej wybitny talent poetycki. Przyjaźniła się ze Skamandrytami i Witoldem Gombrowiczem, który nazywał ją Giną. Zadebiutowała w prasie jako 14-latka. Wydała tylko jeden tom poetycki o centaurach w 1936 roku. Publikowała teksty satyryczne, pisała słuchowiska dla dzieci i dorosłych. Wszyscy zachwycali się jej wierszami, w których, jak w jej urodzie, było coś z Kasydy Perskiej, pisał o poezji Ginczanki Jan Kot. W czasie wojny poetka uciekła do Lwowa, a stamtąd do Krakowa. W 1944 roku po raz kolejny zadenuncjowana jako Żydówka została rozstrzelana w Płaszowie. Miała 27 lat. Jej twórczość jest ciekawa siebie i innego, samoświadoma i zdyszana, jakby z lęku, że nie zdąży się wypowiedzieć. To z kolei słowa Tadeusza Dąbrowskiego. Wiersz Zuzanny Ginczanki czyta Agnieszka Pilaszewska. Posłucha. Na imię jest tobie dziewczyna, a nam jest na imię sosny. Skarżymy się tobie, siostro, na niecierpliwy niedosyt. Skarżymy się tobie, siostro, która nam pomóc nie umiesz. Szukamy w tobie pokrewieństw, niedoskonałe i dumne. Przekleństwo jałowym studniom i niebu, które jest ciepłe. Skwarnie jest korze w południe, choć twarda milczy zaciekle. Coraz leniwiej nas sycą smoły, gorętsze i gęstsze. Tęskno jest naszym żywicom za nagłą burzą i deszczem. Sucho jest naszym igłom i sucho korzeniom naszym. Słońce nas żarzy jak rudę, piasek nas tłoczy i parzy. Wytłumacz głód niespodzianki tęsknotom sosnowych koron. Błagamy modlitwą drzewną o ostry jak topór piorun. O, gdybyż ciachnął nam wierzchoł, przez pnie nam przegrzmiał do dołu, w korzeniu bólem zatrzeszczał i w ziemię stąpił i skonał. O, gdybyż lunęło nagle i zachlastało w igliwiu i rozchełstało się w chłostach i rozhuśtało od zdziwień. Przecina zachód, pnie nożem, krew górę zlewa ukosem. O głodzie dręczący przemian, o głodna udręko posuch. Skarżymy się tobie, dziewczyno, która nam pomóc nie umiesz. Szukamy w tobie pokrewieństw, niedoskonałe i dumne. Różnie jest nam na imię i wszystko jest nam inaczej, a przecież pojmiesz nas, młoda, gdy w własne oczy popatrzysz.